Head Journals ku lava nga hi nyova phela. Wa kwini A swi munhu andzi yelweyo? ta tlakulana kule. Ah, ti a hi famba, hi famba, hi famba. A hi suki hi cinca. Wacho abantu va misava leyi a va yi lavi hanya kahle, abantu va misava leyi a va yi lavi hanya kahle, abantu va misava leyi a va yi lavi hanya kahle. A loko hi titirhela hina va yi lavi hanya kahle, a loko hi titirhela hina va yi lavi hanya kahle, a loko hi titirhela hina va yi lavi hanya kahle. Hi le ka mati ni tshamela ka swona hi Mr Jump Macimbani, loko lo ni kandzela ka tlhavelo wachu. Mina ndzi tale ku tsaka loko ni tshama ni mamani wa mina, ni ku munhu wa munene, kambe munhu wa munene hi ku ni sukanyana no sala ni hleva. A ni swi tisa ku mayewe mapan'we lama haku ya ku epa hi pan'we lin'we xurha ntsena. He mamani, a ni tshama ni ku munhu wa munene, kambe exi u ndzundzani makhelwani. Ni wuyile nyamuhla la ku halahala ndzhaku nyamuhla pulatifulu malakadzi. U li mina ni rhandzana na mani, a ni ku twanga be. U li ni rhandzana na mani, a ni nga ku twi. Se loko ni rhandzana mina nhanyani luya swi ku vava kwini wena? Swi ku dla u ni lava mina ni nge si ni gangisi madyalo yo fana na wena. U ta cina ni mabawa wa yela ya ku hoxe musimbiri lawo. Ni yo vuya phela nyamuhla ni la ku halahala. Hi mina Mr Jambo Macimbani, loko ni u kandzeli macimba se u lo tlhaviwa nyamuhla. I zinyonganyonga ziya nyovolozi, i zikhalandoda yi nga xayiwanga, zi na munandi zi nga na chukela. He mamani, a khumba leki ndzi teka ndzi nyika mufana lo DJ Nels a ge halahala civindzi. Mina ndzi karele hi kona ni civindzi xa ku aniki, hi ku loko ni ta pandza civindzi xa konanga, se a civindzi xa ku aniki xa munhu wa mabawa. Ya nghena nkuza va yi lavi yi huma kwele ntsindza n'wabeke nyula loko wa hlambanga u ngo byi khemi. Ni vuyela wena mamani wa kolano, a ni nga ta ku byela straight, mara hi message lowu ta wu twa loko ku nghenela wena. U famba u khuluma hi mina, mina ni se tshama ni tshama na wena hansi ni khuluma na wena. U swi tsakela wena ku ve ni kwateliwa hi mina, ke mina a mula ni mu kwateli. A vito la mina n'wanyani mi ma tshama ni tsakile, mara la ntsinzi ye DJ Nels wa kona wa ndhuma yena. Ni ta ku byela mina, u ta hi kwini wena? Yo ta hi ku hlangana lomu ka tiko lero, mara se wena u famba se u khuluma hi hina, ni ta ku na wena. He. U ta cina ni mabawa wolawo ku kala tinyonga mana na mukava ko wo hambela nkaveni mabawa wolawo. A wo fani hinkwavo lava nga lo futhi ni twa swa ku we u xapa wena, ende se ni ta ku byela timhaka ta ku se ti ta ve se ti ku kwatisa ku ve mina ni na wu tsaka. Message lowu mi ta lerha mu li vanyingi, ni wu laha mundzuku u sungula ku lerha, ende ni wu laha u lerha masiku hinkwawo karhala u za wa ku nkondo endlani ku la ni twe swa ku ve ni wena. U li hina hi rhandzana ntombi liya leya hi ti wa vanhu. Awa, hi nga rhandzana ntombi liya hi rhandzanaka na munghana wa hina yo phunta hi wena. Ni twe swa ku u khulumi hi mina na Mr Tepele, u khulumi hi hina wena, u lava yini ka hina? A ndzi xi tivi lexi a xi lavaka. Ende mundzuku ni ta ku tela, ni ta ku pandzelela masimbirhi ku tlula lani, u ta sweka mapawa lama rhandziwaka hi mina. Ya lawa wo lawa ya mukava lawa u ma rhandzaka na wena na mina mala. Ende tifliyosa wa ha swekeke hi to ntive mavoko ku tlula mapawa laku mana hala nkolo. Pe u ta dlaya mukolo loko u nga sweki mapawa lawa, swo swa hambi xikan'we n'wini u ta endla ma awe. Ni vatsongwana swa ha xavi ni maxinela swo fambi mikondzo swi nga ta heti hukhukhwini ku dya mabawa ya platform. Awe, u khulumi mi u lava yini ka mi wena? Ya kambe se ni ta ku vuyela ni swin'wana ke ala a leswi ni nga ku tele swona. Swa ku ve ni se hi ta tsemelana mukelo ke mani nga lavanga swona swa ku hi tsemelana mukelo a ni la hansi na mi ya phambili. Mara se u kumeke se u ma swa ku se hi ta tsemelana mukelo mina we, kambe sweswi ni ta nyiketa macimba ndlopfu u ta tlhaviwa ngopfu la na u ta na ku tlhaviwa la. Maembo ma hey, ndzi lava u ku paleke leswi ndzi nga ka tolo kasi u te hi kwini wena? Eish loko u ta ku ko va sele va humula. Wena u protector wa Mahlevo wena. Xin'wana no xi fundisa Mahlevo. Munhu wa mukulu teka ndzi ku nyika. Xikoxani teka ndzi ku nyika. Kasi wena u tshame njhani wena? U byirini na wa nga swi tivi rona. I swilo swa ku famba u vulavula ka Maleve. Hayi xiphunta lexi. U famba u byela vanhu swilo swa swinene leswi. Wa twisisa. Kambe laha u yile u ta kandzeta macimba ndlopfu se wa tlhaviwa u lava ku ni sola hi maphinga. Kevin munhu wa ku rhandza vanhu lavakulu ku tshama na vona. Va ni fundisa munawu mara leswi swa ku leswi ni tshamaka na wona ni fundisa Mahlevo. U bala lexi u bala lexi mi ndzi pfumelela para ta kota ku paleka leswi u nga gatoli na wena. Maso ni ta ku deketanya kutsongo se ndzhaku ku dindiri ya ni ta ku halalisa ne. La ni ta rungula vapfani va mina laha ni nga dumi hi voko le kaya le. Ni rungula Mr Deal na Mr France la ka ngoma leyi. Ndzi ta khala ndoda hi nga xayiwanga. A swo swi ku lunghela njhani le na Mr Carlos lomu ku junga tinhloko leswaku mu ta tshama mu swi ta ku mu vulavula swa ku yini la mu tshamaka kona. Teka. I Mr Carlos a nga khoma Mr Jamu na DJ Nels. Ni nga ku mi byela laha ku na laha mi nga kha nga mi vulavula mu ku ena. Hi lava xikhopho ya ku mi tsemela hi banga. Vafana va mina mi nga chavi, ni ta vuya kaya tilunghiseleni hi January ni ta nghena. Tsemba lexi nga hi xona hi ta famba madyana hi ta ya jikisela kulu mina n'wina mu tlhela mi ya kuma mamani wa mina. A kwabeni. Mu fika mu muba a mu bela lexi a mu ni bela xona. Vafana va mina a loko mi dzaha a yi ka mina ne ma ni dzahi na ni phuzi. Ya a tlhela swi vuyela DJ Nels wa kona. Hi lexi zondhiwa xa tiko vhele. A zondhiwa hi vanhu va doxi. Voni hani kamisa le phakathi ka vona. Mun'wani vhexi yin'wani fika ni kuma no tshama kaya teka ndhuka bandzetela fona mina no mi tshika no huma ka yena. Loko hali ta fika siku la yena ende wa hali ndzimandzimeni kona. A swi hela swa mina yena. Loko se ni ta mi nghenela straight se ta rendela. Ni tlhela ni vuya futhi ka wena mama. Ha ni vona hi wena. Hi ta u chula na vito lin'wana. Wewe n'wamongo tirhisa mzaya. Mun'wana mun'wana loyi u n'wi kumaka o nghena, mun'wana mun'wana loyi u n'wi kumaka o nghena, mun'wana mun'wana u n'wi kumaka o nghena. Ya ni vona hi wena mugangeni. Hi wehe hosa koho vhele. A hi nge se ku vona mara se hi ku vonile. Ni tlhela ni vuya futhi heyi ku na mamani mun'we. A se ni javulisa leswi ni ku leya kuruvheni ni jikaka hi kona hi vhele kuruvheni bara ka mina. Leyi na ni vona hi yena. Siku na siku ni wa ku pfuxeteliwa. Mara leswaku ni pfuxela kwini a ni swi tivi. Siku rin'wani ni lo ri na ni khomakhoma. Na ni khomakhoma wena. Ende a ni yolore futhi ni tele na na ha vona. Se heyi a ni lungi hi yena. Se loko mu ni vona ni mahisa leswi mi nga ni soleli. Ni laha ku ya ta hatla swi tshika swa ku ya himpela va ni tsumbula ka ntirho lowu ni wu mahaku. A swa ku mahiwa hi munhu wa ku hanya leswi. Leswi mahiwa hi munhu wa ku fa. Loyi a swi kotaka ku swi maha ve a swi maha ku ha leswi ni lava ku hlupha lava hanyaka hi va ha kuma mali mana ha kumi mali hi se ni fe khale. Mara se u ta twa ku vava manje. Wo lowu mesaji lowu ni nga ku mandarela tinghulerha hungwa leri na u twa matihlo ni kombele ku pfuka na mixo u hlamba matihlo be. Se laha se ni ta kombela ku rhukanyana ntsena kutsongonyana kumbe se u to sola ni swi tivi mara ku fanele ku hungwa sole. Hala se ni ta ku vuyela manje se ni la u ta ku sangula. He mamani a loko n'wa ncika se ni ta ku faka ka mukhanuko ka baba he. Wathi u ntsensa ka vanhu wena hey. Ni ta ku faka woza no ku twela wena hey. Mareta wena wa kuza kwalaho kwete awile Mr. Jambo eti general amuchumu loko ni rongo ni fanela ni bala a yi baliwi yona la amamani a ti makhwirini asa u byelani na wa swa ku a nga swi tiku ros phela hikwalaho ka nyimanyima yeleyo ni kombela ku la ku hleva vanhu nga mphathini no wena i kota ku tsukula kumbe tin'winyi ta ku sweka mapawu nga ta tikuma kwa SD a yi nge ku bali hi leti se u ta ti tiva wena. Eish, kimbili beat. A ndza ha ku lava mani. Wacho.